Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palaga naman tagpalabati, Region 1 mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos. Karon nga adlaw, Martes, pet sa 30, bulan sang Hunyo, katapusan nga adlaw, Martes, katapusan man nga petsa, 30. Today is Mother's Day because today is payday. Ina, kung may bilin. Buwas. Magasangko naman kita sa bulan sang Hulyo. Sa Pizza Uno. Martes na mga edisyon sa inyo siring nga para tunturan siraan na liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa aton siring nga news team ang aton siring nga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagkalabiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod aton naman liwat nga bantayan kag himulsuhan amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is mata kag dulunggan oras sang kagabihon. Builog na ito na puwersa reaksyon, Jan Diaz. Back to back sa aton nga piloto, was-was koromay, Ariel ang konmais, importante, wide lang Malaysia, aksyon, Papang, Nixon Tahong. News Center, builog na ito na puwersa ni Aksyon and Defensor. Ang biloban nga puwersa sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower dito naman sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa Kirandan ang inyo sinialagad. Ang inyo sining angkor man, Action Night Patrol Program. Lunes. Tob-tob Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin, isa ka oras. 19 minutos kapag pangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Una nga ba sa kato sa nga pagpagalagad, ginadurong sa inyo sa kalawas ang Santon Plus Herbal Capsule. Makabulig ni bala ang Santon Plus Herbal Capsule. Sir Ben, may siya tawag bala nga anti-dengue.
nakabulig niyang Santon Plus Herbal Capsule nga ma-normalize ay mo sa nga kwamla tinatawag lang platelet count. Kung may cyst ka, may ada ka ginatawag nga goiter na meaning Santon Plus Herbal Capsule. May prostate enlargement ka. Ayo man ni kapanubo sang imo sini nga blood pressure kag nagapanubo ini sang imo sini nga sugar level. Amo niyang sekreto sang Santon Plus Herbal Capsule. Tumar kita adlaw-adlaw ha. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ini sa bisan di nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadurong sa iyo sa karawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibala-bala ka mo ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Puno ini sang vitamins. Vitamin C. Nagabulig ang vitamin C nga mga kabato ini sa influenza. Gani magbakal na kag magsigi-sigi inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo sila nga pagpalaklaw sa grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ginangalan Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong man sa karawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagalbulig ini limpyo, pabakod kag balanse sang mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga sangkap o kon ingredients. Kalawag, tugabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. A quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD. More information, ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa Butika Fred sa Valladolid, Mami Joy Pharmacy sa Valladolid, T2 GK Pharmacy sa Escalante. Ara manda sa Escalante may ara pagkita nga butika, Zainin Drugstore. Kag sa Public Market sa Escalante, ara da sa Escalante Pharmacy. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:46 na kita. Ginaangan-angan ta ang pagsulod sa atong sininga presidente dugay-dugay, ginabantayan ta sa atong sininga news center. Kay basi may mga anunsyo dugay-dugay ang atong nga presidente sa mga lugar blanca na paidalom sa quarantine. Kung bala ang mga lugar magapabilin sa ilang ECQ, GCQ o kon MGCQ. Diba loon ta dugay-dugay ang ananganon ta ang anunsyo kag statement sa aton nga presidente. Live diri ka mabatian sa aton sa pagpangalagad, pero depende. Ang schedule alas 10, no? May anunsyo aton nga presidente. Standby ka mo Uy, sa aton nga mga pumuluyong Bacolinios, baw. Ini abiso talang sa inyo Halong, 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 halong.
Dahil tinubo-tubo lang ang may mga naga-positibo sa COVID-19. Mansilingan, Putataytay, Pahanukoy, Pinakauliho, Mandalagan. Ano ka, Camilla? Oo. Kaya tinubo-tubo lang. LSI ang laban. Nagadala sining COVID-19. Bakulinyos, mga barangay naton, bo alerto kita ha. Amo nang panawagan sa aton nga LGU, sa aton nga provincial government, city government. Dapat maging vigilante kita nga pumuluyo sa pagbantay sa aton palibot. Kung may magalabot, tira ka baguhanon sa panulok nyo, nagalin sa iban nga lugar, particularmente Cebu, please, palihog lang. Pabalagid ang aton nga mga barangay official concern. Hindi kita gusto nga kung may mag-abot tira sa aton purok, sa aton barangay, pawala lang ta. Igo ta na yung madiskubrihan, nagalalapta na kagdamo ng natapikan sa COVID-19 kay ina tungod sang wala naton pagpahibalo sa aton nga mga barangay official. Ang pagpigbato nato sa COVID-19 hindi obra sang barangay official, sang LGU, sang aton province. Aton initanan pumuluyo, bululigan tani. Pabalagid kami ninyo kung may ara kamo dira nga mamutikan kag mamonitor nga may nag-abot sa iban nga lugar. Please. Okay na pagpuli ya, rekta na sa balaya. Wala na sa may ginapitan kag ginlagaw-lagawan. Amo nang delikado. Isa bakulod do sa mga barangay ka tinubo-tubo lang. Dugay-dugay kibot ka sa piya ka barangay, may ato naman to. Oh. Matuigal lang ni mabta tas yung tuig, hindi pa na patapos sa problema tas COVID. Kay base sa record sa DOH, sa bilog ng Pilipinas, may 37,000 na 514 ka mga kaso sang COVID-19 nga na-record. May 10,233 ang nag-alaryo kag may kapin 1,266 ang mga nagkalamatay. We are talking bilog ina nga Pilipinas. Sa Western Visayas, may ara kita 181 ka mga kaso. 132 diri nagalayo kag 11 ang nagkalamatay. Yan. Ang unang pinaka-ulihin nga record, datos ang DOH. Gani kita nga pumuluyo, again suliton ko, be vigilant. Hindi lang ta magpawala, kay base keyboard na ta, aton apo natapika na COVID-19, aton kabataan natapika na sang COVID-19, ang pamilya aton natapika na sang COVID-19. Wow, pura palayo lang. Bululigan tani tanan sa amo ni nga pandemic, kinanglanon ang pag-inchindi sang tagsa-tagsa, ang pagbinuligay sang tagsa-tagsa. Kaya wala pa sang vaccine nga nadiskubrihan nga itapat sa COVID-19. Lulinghod lang ni sa AIDS. Ang bakulod sa bango. Gakakibotan ta. May isa naman to sa piyak barangay nga positibo naman. Gin-lockdown naman, gin-seal off naman balaya. Ang purokya. O, hindi kita gustos ni. Nga adlaw-adlaw, makibota nga may mga barangay nga may mga nagapositibo sa COVID-19. That's why nga ginpauntat ganin niyang papapauli sa aton nga mga LSI, sa aton sila nga mga returning negrense, ang aton nga mga OFW, tungod sining record sa DOH nga ang
nagadala sang COVID-19 ari sa mga nagapauli halin sa iban nga lugar. Oh. Please lang palihog lang baw. Sa mga PUMs naton, kooperasyon lang ang ginapangayo naton. Mga kasimaryo naton nga mga PUMs sa tagsa ka barangay, ang pag-inchindi, ang pagbiduligay, magapangibabaw sa amo ni nga pandemic nga ginatubang naton. Bilog nga kalibutan. Nagasaka lang nga nagasaka ang kaso, way sang pinaganubo, way sang adlaw nga way sang patay, way sang adlaw nga hindi madugangan ang mga biktima sang COVID-19. Pero on the other hand, ara may nagaalayo man. Laton-laton niya mo. Oh. Laton-laton niyang virus ni. Kung hindi kita maghalong hindi kita magbantay sa palibot tiara na sa inyo. Promote ang chimpong, hindi nyo pagbasulon ang aton nga mga LGU, ang aton nga mga provincial official, ang aton nga mga barangay official. Kay wala kami nagkulang sa inyo sa pag-remind kag papainchindi. Kasimple mo lang ginapangayo sa inyo. Hand washing, ano pa? Social distancing, wearing face mask. Di budlay gid. Na budlay Gusto nyo mabalik naman ta sa GCQ? Worst, gusto nyo mabalik naman kita sa ECQ? Ang nga makagiho-giho na ta sa MGCQ. Kung iban daw ay pagigagahalong, halong kita. Kaya para initanan sa aton. Amo na yung kululbaan, gid. Do kada adlaw ka paabot ka blang nga masabato sa pagkabarangay nga may ato naman to. Oh. Kita mo sa kaserbisyo sa Mandaragan may ato gid. Oh. Sabong gina seld off to ang lugar. Parang hindi naman makagawa siya. Ay kabudlay ho. Dugay-dugay standby ka mo sa ato sining pag hook up sa PTV4 sa anunsyo sa aton presidente after nga natapos ang 15 dias naton di nga MGCQ. Ang aton gobernador, by the way, sa probinsya, Gobernador Lacson, nag-anunsyo na yakang permanent sa executive order nga magapadayon ang MGCQ sa bilog nga Negros Occidental starting buwas hasta sa July 15. Ang bakulod, magadepende sa anunsyo karon sa aton sininga presidente. Pero again, ang aton reminder, proper hygiene, wearing face mask, kag social distancing. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ini nga porsyon sa kato sila pagpangalaga giradulong sa iyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up lunes sa Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadtoi Pamasari Dala Lacson GA Esteban Building ara ng opisina sang Life Extension Clinic. Daraman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga gidala, damo sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di nagabutika, ilabi restaurant nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta, libre nga medical check-up
Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati a produkto ka vitamin D3, kadtuwi, pamasari, dalang laksom, GA Esteban Building, ara dira, ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:57 na. 3 minutos para bilhin natin kita mag-aong otak na alas 10. Check na ato sila nga Patrol 2. Ang ato sila nga Crosswind Patrol. Kamusta honta paglibot-libot na Action John Diaz. Diin naman ang iya sila destinasyon. Diin naman ang iya sila ginkadtuan nga lugar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi, John Pescarin. Bamba. Labamba ha. Timusta to? Di ko alam, sa may Golden Field. May ano sa Golden Field daw? Away lang, tulo tambay. Habi ko, umara ka mo may nadala naman da. Away, pulo pasiplat lang kami, di. Kung may masiplatan kami, di. Oo. Sobra pa rin sa COVID, ganda ng dalasaan naman dito. Nga man, ano nga. Wala lang, kaya kabulok ka namin, matitulo tambay, kada na rin lang, mas mapang sila tawag nga Golden Field. Oo. Ito, dugay na sa kumay kabalik din sa Golden Field, kaya ba kumatry sa dabi sa Golden Field naman, be? Ito man dalingawan na magluwas ka, kung buk. Agal ito, sirado naman na diguro ang kwananda. Kalinong nasa Golden Field, hindi na niya mong Golden Field sa una nga andan sang tao, no? Oo, agal ito, tawad man asang COVID man iya. Gani man, sarado dali ang do may pool na di ba, Dampe? Dugay-dugay, alas 10 na oh. Gani man, sarado na ding ano mo, ang do pool na di ba? Caribbean. Caribbean, tapos ang paborito, papangat sa kinali, sarado man. Sarado na. Sarado na eh, may mga bangko sa Guala, mga kabidikal mga pulupong ko na, may mga na mesa, ang bangko. Paglawas na garo ng bukas na garo dati, moonlight eh. Ay, Moonlight bla? bukas mo na itang? Sarado ko no? Ang moonlight? Oo, sarado. Sirado man. Oo, Abre na siguro da. may mga ingagaw. Sila niya sa akong gabi. Isa kasi mana kasulod na sa. Sila sa kasirado. Mali na ligat yung ala? Oo. Bako ti, paid, Mother's Day tayo. Mother's Day pa daan sa bungo. Pwede sila pa muna masahe da. Dahil sarado, dulom, actually, kay patay suka. Why gid no? Wagid. Pero kundotel Ang kundotel da, hindi lang kundotel da, may ara da nga isa sa mga quarantine facilities. Oo, meron din, may nakabantay di. Ara da. Ari di. Why kakapamangkot kung pila pa da nabilin? Actually, restricted area. Okay. Why sa may makasulod? Ang days in, wala sa entrance sa Moonlight na bed, may open, kaya may gina-quarantine na di. Sa days in, actually, tabok lang bala asang kwandotel. Oo. Nandikan may gina-quarantine na di, no? Damo-damo, na di may pang quarantine. Dumduman mo itong nag-interview, kita di ka nag-live report kita sa may Golden Field, to bala sang gabi, ito nga may ginabot nga mga OFW. Tiba nabilin pa da mga OFW? Wala na. Galing kay Kisabi, after mahalingan, busla naman lain actually after disinfection. Gano'n ti provide na subong? Karoon ni Gabi, I think 3 days in, wala na, kay Duway naman nagabantay di. Okay. Ang hotel, most probably may ara, kay do restricted ang area sa entrance nila. Oo. Nga may nagabantay sa sulod, may van digto, Okay. posible may ari, giniguro na bilin. So I don't know lang kung di nagipang plus para sa iban. Si Toto, Pritz Dichoso, Hilado, bla? Oo. Ara siya na-quarantine kuno sa kondotel. Subong. Oo, ara siya kuno sa kondotel da, na-quarantine. Oo. Sir, pati tayo, di ba kami kasulod? Migo ta Pritz Dichoso, Hilado. Ara siya Alam sila kayo nga, may ara sa kondotel da kuno siya na-quarantine da. Ha? Da siya na-quarantine sa kondo. Sige, siling ko, Gid. Kamay gabi dala kay Toto, Pritz Dichoso, Hilado kasi makopdanan niya. Oo, may gabi. monitor sila eh. Oo, gani. Dahil may gabi, dahil. May damo pati gari. Actually, yung mga nagabulabantay, diri sa Kilid Golden Field. No, alin nakabito sa kondotel. Ano lang bro nila da? Saan nagabantay? Ano nagabantay nila da? Ang tubang, di ba sa, di Adam sa di, Jade Court ko, no? Jade Court. Gabantay sila. Oo, Customer. Customer. Okay. Kita ka balo sila daan do habok sa mong pulsa ni Papa. Laban eh.
Ati, pag brief pa lang ka bintana, abot na na yung pasiplat na doon. Tapos ako rin papagor po duty ko rin, di man pulo masahayos pa pa. Tapos, Agali kita depende na karon. ah? Depende na karon kung anong oras matapos si Duterte. Ay, hindi pwede na ikaw rin tulog kiprano pa. Wala ba idea? Pwede ka na pang, kaya pang? Oo, May saga sa ligbat. So, alang-alang ko, no? Alang-alang ang? Alang-alang ang simple. Karoon nga, beling kami ba sa may mansilingan, gin-check to na mo ng isa pa rin kabala ka nag-positive sa COVID-19 na locally stranded individual. Asa bang silingan to dyan? Positive to? Duwa na to tanan. Ba, damo-damo ganito. Actually, tatlo ka mga positives gid mansilingan kay ang isa ka puloy-an dawa positive gid sila nga duwa. Oo. Ang isa naman nga, ini siya ka locally stranded individual, lalaki man ini, no? 26 anyos ini siya. Okay. Alin ini siya sa may Manila, Axonerec, nagbawa pa ulit June 22, nag-abot diri sa may sunod sa Bacolod, yung paidalom sa home quarantine. Isama ni siya sa subdivision nagatiner, no? At silingon ara siya nagapuyo sa isa ka subdivision, gentembre ni siya aton, pero tempano pagkaina. Tigin check natin ang lugar kung diin siya nag-quarantine. Hindi natin ma-identify isa ka subdivision sa Axonerec, no? Pero ining puluyan niya sang mag-asawa Sa di na? kita Sa di na nga lugar? ang mag-asawa Oo. sa Mansilingan man Japon. Mansilingan, mangyapon. What silingon sa Mansilingan, may duwa ka mga puluyan nga gin lockdown o kung gin sealed off. Okay. Ang ila lang niya balay Axonerec, no? Eh din karon nga gabi, ano to sa may madalagan, to lang ginalawag mo to kay na nga isa diri ka nag-positive man. Oo. May aragid Sa may man? Manila. May aragid man? May aragid man, no? Babae ni sa 25 anyos, taga Mandalagan, progresyon lang, galing hindi sila magpasulod. Kaya dapat ang masulod lang to ang authorized persons lang like the RMO or ihabi ka police. Other than that, wala nila ginapanugutan yung makasulod Axonerec, no, sa subdivision dra. Ang balay ging kordo naman to per info alin sa gwardiya nga aton nga na interview. Okay. Dapat sa gin kordo naman ang puluyan. Wala naman dapat kabalataan ang mga pumuloy mismo dra sa palibot sang lugar. Oo. Pero ang information natin nga nabaton nga base anytime tonight, o di na nag-positive kag dalon sa isang quarantine facility. Wala pa nato nabalaan kung diin siya dalon kay ti ama cases sa luxury case nga kung imabalaan nila nga do hindi conducive abing lugar para sa nag-positive Axonerec. Gina-transfer na nila sa quarantine facility. Pero kung makita naman nga do safe lang man to siya kag wala sa may makakontak na iban, ang ginobra na kalabanan nila, ginapabili na lang nila Axonerec sa may home quarantine. Okay. Kung ang taon na to, 5 ang nag-positive sa Bacolod karon nga adlaw. Tatlo diri yung mga overseas Filipino workers. Oo. May ari din nga nag-positive nga taga-residente sang Felicia. Sa kuling nga naman kagandumanan. Pero tanan ni sila base sa record, naka-quarantine facility. Kung magamos ni, debot silingon, actually kung wala, gini sila nakatapak, no, sa may ilaman mismo nga puluyan. Mayagid. Kaya naka-quarantine facility sila mong buto lingon ara na sila sa isa ka-in hotel o kung ano man dara nga facility actually diri sa may syudad mismo sang Bacolod. So dito sa Mandalagan nga area wala to naton tiniran kay hindi ba to Japon kasulti okay na kay pagabot ng pulis. No, ara nagasunod kita sa pulis pero hindi Japon allowed Axonerec, no, sang management na nga desisyon labi na nga subdivision nga daan dira sa lugar. Pero in terms of exact address, amo na lang buyayaw wala sa social media. Inabuyayaw na lang ta kung kaisa, especially sa mga positive na kita nagasunod sa policy. Nga wala gina-mention ng exact address pero kung taon dapat pinuntahan nila mabalaan galing kay Tikumo mo na yung policy, no? Wala gina-divulge ang exact na lugar, even the subdivision damo nagareklamo ang Axonerec galing kay sundo na naton ang pulisya. Importante dara safe sila kang barangay may ginay-ubra mismo nga tikang. Ang isa ginatong kinakuha sa statement kay na si Barangay Kapitan Boy Pico kapag ka mo na nga ining mga persona nga nagpositibo like sa yadrabing mag-asawa Axonerec na kuha na ginorada ara sila puloy andra nagapabilin pero cooperative man sila karon kay wala gini ko na guwa-guwa bala sila balay. Okay.
Kaya amo na ang mga types sa mga POM or other, may mga probable sa kaso sang COVID-19 nga maayogin ang ilang ginobra nga nagakooperar, wala nagagawa sila puluyan, kaya kung nagwa ka na, disgrasya, kagina mo, damo, kagina may marita, narablang wala pang imo nga resulta, tapos magpinagusto ka na randa de, kung di ka na makadto, Okay. medyo duro-duro ka doon sa bahin sa ibang tagid nga mga pumuluyo nga nagatiner sa malapit sa inyo man nga lugar at sa direct. So muna, Gani. at least sila nag-cooperate sila sa gobyerno, wala sila nagpasaway. Oo. Isubong, although nga nag-positive sila, pero nagpabilin sila nga ara sa sulod sa nga quarantine facility actually direct. Wala sila naka-home quarantine sila. No, at ang makaluluoy, hindi magkasawali lang. Gani. Nga nag-positive sa may magsilingan. Tidi sa subong ra sa balay nila. Ara sa balay nila, wala man sila bigok danay actually direct. Wais lang makabataan, apo na no, kayo gid. Why? Ay, Diyos, dati na karoon ng ilalala karoon nga pagkaon da. Ati ginadulungan lang sila, galit sa gate lang ginutang. And then kwaon lang sang kay Evil, asymptomatic sila ba? Oo. Kapag wala sila may ginabatsag ng iban, Okay. Evil git sila action directi, ang baga ni Kapitan Boy Pico, Oo. nga ining mga persona nga ini, nga dulong na sa gate na, puluto na din sa iyang asawa, 53 years old, ang panay, abi may cancer mong, Oo, may cancer pa gali. amo na nga nagpa-Manila, sila na lakat sila sa Pasay, kay mapakemo na actually ang laki. Di pagpaulit din nila, dito guro nakalaton sila guro to or nalaplat to sila. Nag-positive sila actually papulit din nila sa may Bacolod naman siya, no? Nadugang gid ang problema nila na. Dugang ginpakintol nga problema kay ti may cancer siya. Oo. Kung kung cancer ka daan may cases kung kaysa nga weak immune system pagidaan. Laban eh. Di ang pagbato mo na sa virus na mo pa yun ang isa ka dako dra nga pagina problema dre. Nahubian pa man ang mag-asawa na dyan? Ha? Nahubian pa man na? 53 ang babae, Ah, okay. ang lalaki senior citizen na 61 years old. May edad na actually eh. Gani, amo nang isa dra ka mambalaton makaluluoy man nga sitwasyon. So ka pa kamuyo makita nga maayo sila kay nagligad pa sila nagabot mong mga June 21 na sila nagabot. Subong last day na of June amo pala pagagawa sa resulta kay may delay nung kaysa 9 days na. Hopefully nga pag tinirdo nila na amat naman guro na bulong na gid man guro hopefully kay gila pa kamuyo naton para magbalik sa normal actually kay hindi na sila magpretensya pagkabudlay sa sitwasyon sining mag-asawa nga duwa sila nag-positive gid mismo kagara dara sila puluyan nga wala gid masado sa may nagatipan nga Okay. Balikan ta si Action John Diaz, live report sa Patrol 2. Crosswind Patrol. Action John, please come back. Okay. Wala pa si John, no? Nautuloy niya Action John Diaz. John? Yes, actually, mo na, no? Ang sitwasyon dito. Nakuha na to sa statement sa liwat sa barangay Kapitan Boy Pico. Sa Palihoy, sa subdivision, kaya may mag-askola na nag-positive. Duwagin sila nag-positive ka. Duwa. Okay. Susunod sila kap yung sealed off kap. Mali ang ito bang balik yung bahala na kung siyang guwap ang naparawala sila makalagi. Okay. O wala silang in-violence sa ibang lugar kap? Wala silang in-violence sa quarantine facility. Nanda sila Japon? Wala silang in-contact sila mo lang ang sila sa balay. Ang bala, kung mo ang may cancer patient pala. Okay. Kung sa quarantine kasi butang mo hindi pala conjunctive para siya. Pati po sa kong agaw na mo ito ako nila. Huwag sila na po na strictly confined kasi nasod balay. Kung nalito sila na kung sa mga dapat na pala isang akilo, kita na ito tapos sa okay. Kap, ang asawa niya kap, paano sila kap nag-positive kap? May travel history? May travel history na sila nagawa? Mali. Nagpapasay sila kay nagpakemo ang bala sa Manila. Sa Manila, ang kalay safety. Pabalik nalakman sila. Tapos ano sila na pa Manila daw? May idea ka? Wala akong makakuan kita kay sa June 21 sila nagabot. Sila yun.
May tuwalang gid sila dili tao sa balay dakap. Ahay. Tuwalang gid sila, tuwalang gid sila. So kung June 21 sa nagabot, anong ila hulag na cooperative sila kapoy mo sila di ka pasaway? Wala kung sila mismo nagkakundi na ka pa siguro wala sila itawa. So anong bakit siya kung pasensya kita nagpatugat kanina sa inyo. May mga edad ang mga alam sila sa magbalik na balay. Bisan may hotel lang nila yan na balay. So balay sila kapon. May mga edad na sila doa. Ang asawa, 53 years old. Ang bata ko 61 na ko. May sakit na gali ang manay, no? Kaman ako may cancer. May pagkepon dito sa Manila. Okay. Ay, kaya kapag itkap nga, ang balay lang gid nila ang gin-lockdown. Wala iban-iban nga balay, no? Wala, parang ang strong ka pa na kung yung balik. Wala yung gansirahan kamon. Okay. Pero malabyan, parang kalagyan, hindi makalabay ang tao, hindi makalabay. Putsi ko, lagi naman nakalabay, gid, no? May ikot ng tao, ikaw magkakto sa kola, ikot din. Butsi lingon kap dara sa subdivision, ang inyong paglantaw, di wala sila dapat, gid nga, mo ginap nga kabalakan, gid, dapat di wala man nakagwa, no? Wala. Ang tao ay wala kita kabalakan, gid sila mismo kapatid kayo, hindi sa mo, may isang pasalamat ka rin ko sa division nila, kwate, kung sila sa mga like, magkagabi sa mga squatter, sige rin ako kung yung problema dali. Kapag saan na ako ng result, Kap? Ang result niya, kaysang Sunday, kung hindi pa ba, lusong ko mo, sa Sunday, nakabot ang result. Okay. Posible, kaya inform ako sa Sunday mismo sa City Health, isang doktor na mula may positive sa kagangalan siya mula ang matokin ko ano ngayon hindi pa siya ako lang hirap ang ilang doon sa ilang kwaon. Okay. Base sa ilang kwaon sa lokasyon nila tiwai na kinanglan ikaw sa mula sa kay Dr. Ensoli para man sa pasyente pero may cancer. Okay. So ang matabo sila dira ang pagkaon nila sa kinanglan ni provide lang ka. Bali ginaprovide sila sa pagkaon. May kahalong sila. Walang sugat sila sa kuwan sa facility quarantine center kaya magmahong sila balay. So kung in quarantine naman nangkap man silingan man. Hindi most lost na barangay 20 doon siya ito na pa kung hindi barangay. Okay. So kung sa kakila malong sa pagkaon ang ila pastor sa simbahan. So ano mo tawag sa pastor ka? Ang pastor ginabigay niya lang yung pagkaon sa buhay ginakuha niya. Ginakuha lang yung pasyente. So kakakila din tawagan ko siya follow up ko naman yung kontramusta sila sila ginagap bastante naman sa pagkaon wala sila nagpakadulungan kami sila sa pagkaon kasi natin kung dulungan sa pagkaon nila. Able man sila kalakap, able naman sila. Ako mayong ilaya ko lang mayong ilang sitwasyon mali wala sa may ginabat siya wala sa buwan pero asymptomatic masama. Okay. Lungan gid sila ba no? Nagabot ang result no? Positive gid man sila duha? Oo. Kaya ganun at ang edad sang asawa sa kabatian si Barangay Kapitan Boy Pico so Barangay Mansilingan may angot si Dre. Ahay. Kaya mo to ang abal ni Kapitan no? Ang iya pasalamat kag ang doon na yung laki mismo ang mag-asawa. Bayat sila ito no? Gapayo pa sinsa kay Kapitan kaya abal ni isang Kapitan ko no? Ang ginabalabot yung mensahe sa mag-asawa nga gapayo pa sinsa kay doon ang nagwa do burden kag pabugat sinablang sa barangay. Kaya ang balik kapitan, sige butante, cooperative sila nga duwa, kag tiko na naman kinanglanan, like pagkaot, sige ban pag, ginahatag man dala sa barangay, action direct. Naman lang kinagramba sa iba ni pumuloy dala sa palibot, nga mag-cooperative man, nga dapat bantay, gisrado. Kaya isa sa nga nag-positive, bago lang, sakto temprano, nag-inform na dan si kapitan, nga na-lockdown na ang ilapuluyan. Galing kay wala lang ginatag ni kapitan ang exact address, kaya may abiso, kung ka naman sa may City Health Office nga kung may mo hindi na lang paghatag ang exact nga lugar. Importante na pabalo lang sa publiko nga ini siya nagapuyo sa subdivision man
kagang ila balay actually ang gin-lockdown naman, no? So, din ang kaso sa Mansilingan? Mansilingan man actually. Okay. So, meaning duwagid dyan ka mga balay sa Mansilingan ang gin-lockdown, eh. Oo. Plus ang Mandalagan, abi, Punta Taytay, daw mo na mga presently under lockdown mo nga mga lugar, no? Ang iban nga mga barangay, kung ang update boss, kung kamusta na, like, ang handumanan last time, maging lockdown man, ang, I don't know, ang alis, kung anong sitwasyon dito, I think na-lift ng sa alis ng area. So, check na liwat ang handumanan tomorrow kung kamusta na ang sitwasyon dito sila man nga lugar action, Eric. No? Ang sa paano ko, ito problema kay nag-disinfect kayo na si Kap Bibing kinaya? Tiki, naman dahil sulod ng balay ang, ang nag-positive, eh. May problema da. Kay tapos 24/7 da ang tanod ni Kagawad Peter Maymay Noble da servid nga kwan, bantay. Oo, ga-monitor sa gliyo. Sino? Si Kagawad Peter Maymay Noble. Oo, eh. Ara sa monitor sa tiyari da sa mong tanod da bantay da 24/7. Gani, gabamati gitu, no? Pumati si Kagawad by Facebook Live. Mayo Kagawad na, tiwag kita da. Ang Patataytay, way patol development, no? Why pa? Kaya tinaligad lang to adlaw, eh. Okay. I think Saturday lang to. Saturday lockdown. Or kagapon man, no? Monday. Gapon, Monday. Monday kagapon man. Okay. Dulungan na naguro, agin pang lockdown man. Live lang kay ga inulhot-ulhot lang kag sinabat-sabat lang sa mga barangay ba may mga kaso sa COVID daw. Actually, mo siya kagatabo kag kulang taon naton kung ining mga locally stranded individual, kag OFWs, ang OFW, gina secure, gid mo nga hindi kagwa sa quarantine facility. Ang LSI lang may cases nga nagapauli sila puluyan. Kung kayo, kag dapat, kag qualified sila nga mag-quarantine, depende na, no, sa assigned nga komitiba o quarantine personnel assigned direction direct. Ang kakatabo na, wala man tanik kabalakan kung wala sila close contact sa ibang nga tao. Yes. Nag-home quarantine sila, nagsunod sila strict nga procedure or policy. Tapos cooperative lang gid sila, nag-inform sila sa barangay para mabantayan sila, ginagaan pa sila pagkaon, well provided pang kinanglanon nila. Amo na bala do ka simple lang. Tapos ang mag-permi no nga 14 ka adlaw ina nga mag-quarantine ka. Compared nga kung nag-positive ka, kung nag-positive iban mong upod, additional pila po ka adlaw, kamudra ka mag-quarantine. Isa hindi lang 14 ka adlaw, madugangan, pagid na, kahit tikinanglan nyo pa mag-repeat test, pagid para mag-negative ka mo. Tudo mo na bala kakalabuong kaysa, kung magpinasaway, ang apektado, ila mo dyan punto galingon, ila man mismo pamilya, so dapat mag-cooperate na lang ibang yan gagawanta sa quarantine facility. Ikaw pangara sa inyo balay nga kung ito idlaw ka, turok-turok ka lang anay? Gani man. Importante nga gakooperar ka mo Oo, kung kagawin na sa pamilya nyo nga malatan kakaingod nyo bla? Ako na gani, actually, kaya pala di marita na iban. Kaya iban ba yung mambalid, naging sila sa mga kabataan nila, no? Kung idlaw sa bata mo, turok-turok ka lang, nagkagirit-girit, basta layo lang, hindi lang palapit, hindi lang pagkakusakos. Paraluoy man ang bata mo, yung tapikan mo yung sang imo COVID? Oo, tapos kung idlaw ka sa asawa mo, ngirit-ngirit lang, kagpanumduma lang, sige lang, patapusa lang. Tingba lang kung mag-ayo na. Ha? Tingba lang kung mag-ayo ka na. Oo, tingba lang, iwas-was ko naman. Was-was ako naman, yan lang kung mais Ayan ako, ayos kung tapos na. Oo, tapos na. Pero kung nara pa, Ate, kabalo ka kung mag-positive ka na karon kag may ara. Ako rather kung positive ka na ka magsigi ka mo yan, hindi, kalain mo na karon. Gani man. Imbes ka rin nga ma-enjoy mo yung puli, karon gubain mo pupuli, ya, di ba? Na? Mo ramdo mo na, sa tuntunan nga mag-action, especially mga kapi na uli, mga action, no? Ang kapuli, hindi mo puli, ano No, hindi na lang tanay, pumunong mo na tanay, gulugan, talang tanay, kaya tiyanon mo kaya mo na ni, kung di mo buligan, disgrasya ka niya, ba't may Cebu, hindi mo sundo ng Cebu to, para goods na din, sa Negros Occidental. Kay, kung dito di goods sa Negros Occidental, kill, undang, wagtang, laban, why lami. kaya mo na nga halong di kita, kaya dito niya malangulanguhan, yung malaglogan, yung COVID ni. Ayo, amugin ang term sa lawg-lawg na nadumduman ko gina-permis si Kapitan Bibing Noble. Siya gina-term nga hindi nilawg-lawg yung blah, no? Siya ko gina-nadumduman kaya siya ko nalingaw sa pagambal. Siya ko na like, no? Hindi nilang lango, hindi nilawg-lawg, no? Anyway, karoon yung gabi, may nagabiyahe pa. May mga tricycle pa ka nagabiyahe, paningawat, paniguro, may mga taxi. May mga taxi kagkuan, na utod si action
Jan Diaz. May mga taxi patangakwan nga gabiyahe dyan? Yes, actually, like may harap pa, mga taxi, may mga tricycle pa nga nagabiyahe, sining gabi, mga jeep, mga kay nga gao. Kanabanan, sinidari, Arab na papauli na, kung may out na bing nga mga pasahero, mga trabante. Kaya ginagawa naman nila pauli, importante mga diretso ng pauli, ano? Kaya tika ko, wala ka na may bang mga personal ng mga kalatuan. Ako may mga problema na, amo ni oras, wala naman na nilagid kang ginastik to dakop nga nag-curfew ka, abiyar ka sa lakyan. May sindihan mo na sa mga polis, basta mabalaan nila nga nagpauli, kaling ka sa trabaho. Otherwise, kung nakakita ang kaskilit sang dalan, tapos kung di kayo mo nga lugar nagkinadto, tapos kinakaplaka, kita panulod-nulod sa mga skinita, nanay na ng istorya. Na mo yung COVID na naimo sa mga balayang tapos pangawat na naimo yan, no? Puro bantay na sa iba, no? Dapat talong-halong lang, ha? Manang gabi ka kay Kapitan Madirin Diaz, kinido, nakita na kami kagabi, ano? Si Kapitan Juan Zunil Malayang sa Kabog, mati man, no? Si Kapitan Malayang? Malayang sa Kabog? Oo, no? Mati siya. Nakadto kami nakita, kami nakapag-sub distribution, bla? Nakabisita kami tayo papawapang, no? Ngayon pa mga po kami na ni Kapitan, no? Kayo na si Kapitan Very Malayang. accommodating. Mabalik lang kami na. Ang nag-sub distribution na sa Kabog. Huwag na problema si Kap Malayang, ya. Mabalik lang kami na, Kap! Ano Tayo na talason ka pa, balik kami dalawat ka pa, no? Mati ka na si Kapitan, ya. Gani ka do sa Kabog ng area, isa na yung napakapagtaganay eh. Oo. Tapos si Police Lieutenant Junito Pastrana, tinira niya gito. Oo. Bala, hindi na ko na gusto masampulan, bla? Wow. Kagdi do ang Kabog do ay may nadakpan to nga illegal gambling right after sa sub-distribution. Why na? Oo, sa area ni Sir Pastrana. Kap may gabi lang daan, ha? May gabi matigari kay Kapitan Madirin Diaz, so? Barangay 18? Okay, ang iyadib lang ano ganini, ang mga steel frame, Oo. ang canopy, naligat ni si Mana, yung kinarkidaan, kaya binaligat si Mana tagtagana. Napo, si Pare Jonathan Diaz, monitor man da eh. Sir, may gabi na dara, no? Ang canopy, stay put na dadana, ya. Oo. Okay, basi Golchada, black kang mag-announce ka tagtagana, at least ready na, ya. Oo, laban. At kaya, muna daw mong arada ka kilanas laksyonerek, na plastara na sa tubangan sa barangay hall. Oo. Kaya, kailan temprano ang expectation to by ng liga to tagtaganay. Pero ito mag-July 1, ano? Ay pa Japon ba siguro may ginahikotar pa sila. Sila na plancha-plancha pa mayo? Ani man, amo na ginaulat sang krabanan eh. Nga ang SAP ni Blau kay Bara makagulog ginawa man iban guro na utangan ani. Utangan na dyan? Ani na utangan ni nagtirasan para kani ko iban. Laban eh. Aglain sa blang ilang alang gali bala nila disqualified sa wala na sila nadala. Oo. At hindi na siya kagina. Laban eh. Tangan mo to temprano pa. Temprano pa ha? Oo, galing kay Domiga, may basib na malagas pa dyan po ng si DJ sa first run nga pa sa kay Kaso to bla. Oo. Ati, imbot, bantayan to lang na. Kaya mga barangay na Sampulano, may mga barangay nga wala, tibot sa lingon, tatlong magurong ilapili, aya. Hindi ba ako namang selection process bla? Oo. Kag dipindi sa guts ang mga opisyali nga maka-explicar tatlong nga hindi na ka mo-qualify, hindi din na ka mo bala magbaton para wala ta di gamos o lihi. Gani. Maamo na no, may gabi lang sa patrol car sa police station number 2 naglabay. Gano Sila sila? Salvacion, karo subong naka-on duty, karo gabi ko si Teruel, karo. Galibot sila, patrolya, sila aksyonerek. Sila na? Ang patrol car sa police station number 2, along area Burgos, Diwano, galibot-libot sila. Kag may gabi na sa Guardia, bala sa may provincial capital ago, provincial capital, capital na provincial, ang ila daw lang, ano na, do dako nga sound system o radyo na, Oo. action radyo, kinapamatian. Karaoke ba siya? Hindi. Ha? Karaoke? Karaoke na. Oo. Kana, action radyo, kinapamatian. Saan din na siya nga lugar? Sa Capitol, bala, pagsulod mo sa Capitol, Capitol... provincial Capitol, di ba? Provincial Capitol? Oo, sa building mismo. Pagsulod Okay. mo da sa entrance, masulat ka na da ang ngalan mo, din may disinfection. Ang scanner na bala nga, ano na yung camera lang na bala? Oo. Hindi na yung do baril-baril sa agtang, yung ginabrato mong matindog ka na tapos malabay ka may camera nga scanner. Okay. Tapos balaan na kumilanat ka kunula. Tapos magka, ano mo da, may karaoke na dra, mamatiyan yung aksyon, radyo, pakolod.
Salamat kin sila da mga security guard. Gani. Ang mga tao na guro chito magaluna. Guro, matuguro ka pamati, tapos laki na, pamati nila, Jack Balaan. Jack Balaan yun ang paborito na eh. Paulito nila, Jack Balaan to, magabot kina. Paborito mo na ni kagawad Peter. At hindi na pwede mapasinan ang sanarek. Correct. Baga mapasinan niya lang, may isip ng isa lang ka segment, kag do madula, pero sa tutuman niya, dumaglingin ulo yaw. Laban. Gawad, ano na lang, kalma na to daan, no? Oo. Anyway, ito na, ang mga kakso, no? Para natin yung paglambiyong sa Japon, ang aton panyempo. Kami, no? Do wala man patimaan nga magulan, Kamayo, na ito Bill? nga panahon, do kamayo, ginaton tiyempo, kron nga gabi. Okay, very Galing good. ka importante, nandri ko nagalibot-libot, kabla ito'y paral ka ng Japon, yung mga payong, mga panahon daan, dapat may paral ka giginugto, pero di ka paahang, pero di ka init. Gani? Maglibot-libot ka, dapat may binidala ka nga tubig, ano, Nan. para malikawan ang heat stroke ang ginatawag. Nan. Amara, dapat ublahon sa tatanan nga mga kakson. Ano na, pinakamang sitwasyon sa panibatasyon at sa Bacolod, mga kakson, bantayan ang pinakamang balita na tipon sa patrol. Ang kita ba nga nagagabiyon sa pinaman ka mga dalanon, karon gid lamang nga kagabiyon. Ang daan mga kakson nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tanlawa sa mga pagkuyang ko ng pagnubo. Ang aton immune function, ang mahigko nga kolon, kagang hindi regular nga pagpagwa, ang higko sa aton lawas sa may dako nga papeles sa pagbaba sa aton immune function. Nang dapat imo simple gid lamang mga kakson na papaskugon. Kagpasan nyo go ng inyo naman nga immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Ang Super Fiber ang isa ka pinaka-epektibo garantisado nga paninlo sa ato naman nga tinay. Tandaan ang tanan nga mga minerales mga pagkaon nga aton kinakaon. Sustansya na galabay mismo sa ato naman nga kolon ton aton tinay. Dapat i-make sure nga matinlo aton tinay. Agad nga hindi maepektuhan ang tanan nga kasunod nga mga sustansya sa aton kalawasan. Kung may diferensyang tinay, bao, apektado ba na bilog naton nga kalawasan? Kani magamit na sa Super Fiber sa matagad lang nga tanan. Agad aton siguruhon nga tinlong aton mismo ang kolon mga kakson Super Fiber. The fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ini babakal mismo sa ilang klinika. Sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 Building tupad ginamang sa DHL. Tunga-tunga sa Dalang Burgos kagalo lakson surat sang Bacolod. Agsaton man mga kakson COVID-19 sa gihapon kinaproblemahan naton sining nga matinion. Kani dapat naton pabakuro ng aton resistensya kaga malikawan ng mga balatian lakip na mga bukol-bukol sa tunaban nga kalawasan ang tumadoron sa matag-adlaw nga tanan. Xantol Plus Gold gid lamang mga kakson. Tanda na ngalan. Xantol Plus Gold, of course, may ini sa nakalain nga herbal extract, may spirulina, may margoso, ahos, kag iban pa. Para sa mga balatian nga aton ginasoprer, malikawan kag mababakod ang resistensya. Magbakal ka magtumar sa Xantol Plus Gold, 1450 pesos gid lamang kada kapsula. Ining mo mismo bakal sa mga klinika malapit sa inyo tagsa ka mga lugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Bacolod sa Action, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon John Diaz live report sa Patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol balikan tara sa Aksyon John sa dugang niya sila tipon nga mga aksyon balita ang report ni Aksyon John Diaz. Ginadulong man sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa nga liver detox. Magtumar DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds kada katinlo sa atong dugo kagatay. Ining man ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang gabi nila kay Maninoy Maik, kay Maninoy Chari Salvacion.
sa kay Kagawad Joe Fred Sapanta sa Barangay Robles, La Castellana, Kapitan Chad Feriada, mayong gabi kag mayroon dira nga pagpaurok-urok, kay Manong Mario kag kay Manang Linda Berdifrado, and family, tamyo ko man dira si Tia Isednes, si Berto, si Pajer, si Baroy Roy, Angaw, Mudyat, Mokring, Radni, Norbing, nga pumuruyo sa Purok may gugmaon Barangay Panokoy, tamyo ka mo nito Jerry Alit, and family ang inyo dira nga Purok Chairman kapa urok man. Tamyo ko dira si Mama Leia, si Paps Piping, si Mama Leia kag si Paps Piping, Mami Joanna, Inday Godswill, alin kay Sir Jigs ang panamyaw, Romo Pasaporte alias Calbo, may gabi dira, kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, kay Papa Boy Gasapo, may gabi gid, kay Al Pacino, kag sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, napaurok-urok yun. Bernadette Laxonda, may gabi sa kay Josel Veri, Mami Elsa Veri, kay Brad G. Dilag, Toto Buknoy, Aramas Toto Roy Veltran, Batch 83 Sang Silay Institute, katamyo ka mo ni Joe Marie Yu, Marquez family sa Barangay 14, alin kay Yossi Marquez ang panamyaw. Pamilya Awing dira sa Hermelinda Homes Mansilingan, katamyo ka mo dira ni Toto sa mi Roger Awing. Wilson Tihidor, may gabi sa Barangay Kabog, ara si Marilo Alunan Ruiz, si Heaven, si Finks Rojo, si Warren, ara man si Poka Huntaso, si Katendans lang, si Jocelyn Libuon Dispuho, si Nicanor Piccho Junior, may gabida, si Maria Risa Balboa, Inday Blasa, si Sara Albana, napamatigid, no? Kami ako lang ako nasawa, si Elsa, dua ko ka mga kidosa, si Kyle, kag si Matt, ara sila sa Cadiz, kay Nats Parcon Ligarde. Al Pacino, may gabi, Emilio Sigumpa, no? May gabi dala kay Manong Emilio Sigumpa, no? Kapaurok-urok yun. Bong, kay Kwanda, sa kay Bong Nyadas, kay Maninay, LC Nyadas da. Sa Norway, ara si Justin Lenswag, si Rowena Jopines Bakiano, si Banini, si Yakoni Portal and family, dira sa Dingli, gamonitor gid sa ato. Magiriano family, dira sa Silay, natamyo ka mo ni Joe Marie Yu, kay classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi, sa Konamiga, Merlan Praba, sa Tuoy Himamaylan, Toto Swansing sa Barangay Mansilingan, alin kay Liberty Binitin Obaldo. Nonoy Tamayo Jr., may gabi gid, retired Police Colonel Placido Hintolayon family, may gabi. Kami ako dara si Chevy Iligan, staff ni board member Katoslaw sa 5th District. Ay, ga-monitor kadagli. Rasa sa Himamaylan City. Salamat kay Chevy Iligan, staff ni board member Katoslaw sa 5th District dira may gabi gid, no? Sa Barangay Purisima Manapla, kami ako lang si Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique, alin kay Ray Jan Tan Villalun, pamilya Agsam Kagdurumal sa Cavite, ginatami ka mo ni Consil Agsam. Soset ng Sanda may gabi, si Ramiro Montines Kaplaon may gabigid, si Nanay Julia Hurada sa Barangay Baliwagan, Permigid Kapamati, siling ni Sintos Hurada Rose
Andrea Pamoso. Sa inigaran, check attendance lang si Tito Curio. Si Roy Junila, da may gabi ha. Sinto Sorada Rose, no? Mayang gabi gid. Delphine, si Delphine Miguel Mijares Dinsay. Check attendance lang. Si Matmat Duay, kag si Buday dira sa Purok 40, Barangay 17. Arada si Franz Duay, nagatamyaw. Toto Salve Ristonda, may gabi. Junior Paok ni Pomoseno, magbanwa nga nagasubaybay sa Action Radio sa Barangay Baliwagan. Alin kay Jose or Jose Pacifico. Friends Dichoso Hilado, may gabi. Jose Mongcal Torilla, nagapaurok-urok gid, no? Kami ako dira si JP, si Brian, si Ether, si Rodic, si Jess Vincent, Boy kag John Ver, alin kay Jose Pacifico. Besay Mrs. Lonsky di Dulo, sa Pujaira, United Arab Emirates, Saraman, Toto Bari, Colodo, Itrosita, sa La Carlota. Sa Tokyo, si Lida Zamora, Yamagitsi. Okay, monitor man siya. Bata ko si Gigi, apo si Kailin sa Lisaris Abinyo, alin kay Bibing Digia Bautista. Apir sining pamilya Pilyado Cabrales, Ilikin dira sa La Carlota, alin kay Dondon Pilyado Ilikin ang Panamyaw. Salamat gid. Padayon nga monitor Gomez family diri sa Providencia subdivision alihis alin kay Joe Marie Caliso Gomez. Mr. Mrs. Lowe Di Paula and family sa mga Dunganon boys. Kami ako lang si Papa kag Mama ko. Charlie Malacasti kag Susan Malacasti. Nga monitor gid si Toto Harold Malacasti. Maricel Bes Mirandi, may gabida. Jana Gasper Espino. Espino kag Gasper family. Ari kami sa Bulacan. Luzon, part Jani, sang sitio, Hiniwaan, Barangay Manghanoy. Alin kay Jana Gasper Espino. Gabi dira kay Rinor Gallego. Sa Country Homes, Estefania, Sami Alib kag apo nila, si Sophia Samuel kag CJ. Alin kay Ging Alib. Sa kay Madam Lorena Rilota Olivar. Wow! Madam Lorena Rilota Olivar. Ang tiyayo ni former Kapitan Ilmo Olivar, mama ni Kwana, ni Kagawa Jason Olivar. Kapamati kisagli. Jory, kasatanan nga nagkapamati. Ricardo da, sa Panaada. Jobski, Joyski. Stonehaven, Granada, ara si Jose Herson Lapinig Hunyo. Lelebet Ninya, sa kay John Bilonyo, Rene Colantes, Mon Lopez. Sir, may gabi. Shout out to all the officers and crew of MB Sanrod, Yatkosa from Boson, Perlado, Karishiki, Japan, Bauperti, Salvador Gaton Perlado. Est Home 1, dinatamyo ka mo dira ni Elizabeth Malaka Gamala. Si Teresa Losoriaga, watching Quezon City, Barangay Malingin, Bago City, Tatay Hernani Niepes. Halo na kamunta ko no siling ni Gemini Lua. Sa kay Linlin Parlando, may gabi. Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha, si Cherry Losinte, si Anasol Sumugat sa Dueste. Check attendance lang, Abkasa, Mandalagan. Si Orabat, Christine.
Sparkly, si Ole Prado Gargaritano, Maricel Bes Mirande, si Signoro ni family, kami kamo ni Reyna Signoro, Melchor Baro, Karong Bines da, Elias Dolido, tatay ni Amy Esmeralda Dolido ka monitor gid. Elmer Kapawa, Barangay Kabatangan, Talisay, Pamilya Lamis, alin kay RJ Roberto Lamis Jr. Osaka, Japan, ara si Alicar Bargaso, si Tam Jones Morporte, si Emmy Emeralda Dolido, Jennifer Sibunga, si Jorim Balgi, si Gaspar Chinito, Gerald Parenya Ibuyon, si Alberta Barrientos, si Tata sa Mansilingano, ara gitu, si Lorraine Taiko Bailis, raman si Reggie Gabales, ga monitor man, Jo Marie Yu, Luis Del Camid III, check attendance, Joy Laurena, si Bayawya Errol Panes ga monitor gitu, si Gary Lake Manzanida Liza, Aldren Limaco, sa Tango bara si Annabel Garcia, Idol Albic Poy Hinolan, si Karkar Manaya Ramana, Mr. Mrs. Ramon Caglilla Taton, Remo Kaga Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, San Gardenville sa Division, Barangay Tangob. Toto Ayan Fred Solas, Edwin Pineda sa New Jersey, Cecilia Oleo sa Cebu, si Madam Marjorie Bolontati, pisa namon nga treasurer sa Hapan Okoya. Melanie Bernas, Annalyn Atuli, sa Mansilingan, si kay Tita Bibing Severino, retired Captain Dingdong Severino, Iboni Butcher sa Germania, Bambi Pardernal, Christy Di Blas Mailim, Joy Laurin, si Ket Martin Di Paula, Has Elowilia, Brandon Bajera Jr., Benji Joso, sakay ko karatista, sakay nong Bing kagmanang nilya itaas, ga monitor gido. Marilo Trabilia Kauntoy, Katinoy may gabi, San Cabayaw Diloso, Inday Sukor Di Mabildo, Smigol Bagen sa Panokoy, si Benji Juso, Mrs. Frank Talion and family ga porok-orokid. Tamya komandal si Juan Blas, si Raymond Sagal Jr., si Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. ga paurok-urok kita. Dahil sa may Purok Santol Barangay Mandalagan. Salamat kid. Sa kay Momo Mueses da may gabi ha. Momo Mueses. Si Tito Coryo araman si Cortistawa. Si Norman Mercurio ara na yan. Si Ko Karatista. Elizabeth Remolieno, Dani Pornes Salumante, Roby Rosme, aragid ka parorok-orok ko. Salamat kita. Elmel Armorato, sa Barangay 2 La Carlota. Pariente ko Isabela, si Katuna Mueses family, alin kay Mark Mueses, ang panamya. Okay? Mabalik kita sa atong sininga pagpanumbalik. Balik report man ni Aksyon John Diaz. May gabi dala kay Manong email kay Manang Nilida Lopez. Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, mga tamis boys. Ga monitor man Pamilya Losaya, Tasenda Lanutan, Tison from Joji Similiano First. Si Ferris ni da paurok-urok. Sa kay John kag Madam Pretty Mahilo may gabigid kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
kamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ito pagpalagad, mayang gabi dira kag mayo lang nga pamati kay Giovanni Mel, check attendance na siya. Pamilya Bailis sa Victorias, Sibuha, sang Bulanon, Sagay. Alin kay Lorini Taiko Bailes. Si Robby Rosmig, monitor man sila ni Mary Jane Lanasa. Salamat gid sa inyo dira nga pamati kag paurok-urok. Mr. Mrs. Pablito Benedicto, araman check attendance na siya. Ang atong dira nga mga security guard bla daw monitor man sa Palawan pawn shop, no? Para sila daga paurok-urok yung sila pamati da. Tinumpok sila day. Laros branch ang Palawan, mga security guard monitor sa inyo diri nga para tuntunan. Balikan ta sa patrol to. Kusur patrol balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Dari sa Aksyon John Diaz, sa balik report dyan, please come back. Kumpiskar aksyon elek ang tatlo ka mga sets sa mga fishing paraphernalia kung mga municipal troll kag tatlo ka pares ang board kagkaroon niya ras kusudiya sa mga otoridad tapos nga madakpan
ang Joint Operating Team nga nagpatigayon abis ang Joint Seaborne Patrol Operations sa baybayon sang Banwa sang Manapla Oo. diri sa probinsya sa Negros Occidental aksyonereka nga pila naton ka mga otoridad kag nadakpan sa nasiling ko na ining ako na aktuan nila nga may nagapangisda no gamit ng mga Illegal? unmarked municipal fishing boat ini sa may Manaplang area ang nagkasasiling operation ang katapo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kung BFAR-6 Negros Occidental Field Unit upod man ang Philippine National Police Maritime Group tag ang Philippine Coast Guard Negros Occidental. Okay. Ting Operation Eric ang nagresulta sa apprehension kung pagkarakop sa tatlo ka mga municipal fishing boats nga nagakandak sa fishing o kung pagpanagat nakitaan nga kung wala nag-observe pila ka mga protocol action Eric kaya ini sila nagagamit sa fishing nets using ang municipal troll o kung ang active fishing gear kag napaslawan man sila nga magpakita sa nagakaigo nga permit o kung license samtang nagapatigayon sang proper boarding inspection. Nakuha dari ang isa ka unmarked municipal fishing boat approximately less than 3 GT nga ginapanagihan ni Jojo Belavesta sang Sitio Pasil Barangay 6A sulad sang Victorias ang MBCA Toto Ray nga may ginabalubanta 3 GT ilasin nga kanakuon action rek ginapanagihan naman ni Renato Fermin sa Barangay 3 sulad sang Victorias Okay. ang MBCA Fervinia nga may kanakuon nga 3 GT nga ginapanagihan ni Junior Pendon sang Daan Banwa sulad man mismo sang Victorias amo nga mga operator ang naglapas sa Section 8695 sa Republic Act 8550 as amended sa Republic Act 10654 gina-issue naman kag may apprehension report and receipts ako na receipt sa mga pilak ka mga fishing paraphernalia nga nakompiskar sa mga otoridad. Ang tanan nga mga nakompiskar action Eric kag ang apprehending ako natin mga nagkradakpan ang turnover Municipal Agriculture Office ang Banosang Manapla kay bangod ini sila i-charge ng Local Fishery Ordinance o kung Municipal Ordinance number 2-97. Ang tatlo naman ka mga fishing paraphernalia kaangay sa Municipal Troll. Ang tatlo ka paris ang board ang temporaryo ang iayara karon sa kustodiya sang Fisheries and Aquatic Resources Field Unit di naman sa Negros Occidental nga dra namtang Barangay Tortosa sa Banwa mismo sang Manapla Action Eric. When is that ano na? May nawa isda kay on board pa lang sila kag doon naghahanap lang guro magpanagat Okay. Alaw na bisang ukto o sang hapon. Sa hapon? Do hindi pag ginaguro wala hindi pa guro kanay ang karakatan. Pag guro sila diri may nakuha or may panagat abi nga may isda. Laban eh. Ongoing pa lang ang matupag pagpakita lisensya why man sila permit license. At siguro ilabla guro kung makauloy diya lang man. So matotal, dua ka bangka ni? Tatlo gitanan. Tatlo. Tatlo gitanan action Eric. Okay. So may naglalaing tag-iya no pero taga do kalabanan taga Victorias gitanan. Victorias tanan pangayaw. Ang mga ayaw labot sa baybayon sang Manapla. Diba garo damo isda sa Manapla mo sila pamulya gro. Okay ka ba ka tidamo giguro isda Manapla action kay dra gani na dra mera na nga Fisheries and Aquatic Resources nga station mong nga opisina gid lang nga do dra na ka station agud nga magbantay mabalaan abi ang mga isda nga ginapanagat nag-agi sa ginatawag nga illegal nga pamaagi like dynamite fishing o kung ginatawag nga lupok wala may ara gina sila nga maibaluan gina nila action Eric no and ayun na ang pinakamagsubalita naman nga tipon sa patrol karon gid lamang nga gabi rekta sa patrola taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan, may gabi dira kay Toto Irol Cordero Aliangan, no? Kagay manong John Bernasol, maman kay Valencia Kenneth. Sa Montaño family da, Rica Montaño, ako nasawa, halin kay Remark Montaño. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sa Limaron Action at Patrol Program. Martes edison, kita magatakop di Barrio, balik kita buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa mga patrol, unit reporters in action,
nga nagpagalakad ko gabi sa kay Action Jan Diaz. Action Papanik tao mga piloto sa Patrol 2, Crosswell Patrol. News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nermar Madera. Backup Security Guard Tunugbanwa, back to back kay Security Guard Campaner. IT Expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog sila sang bago si Broadcast Engineer Bernie Bidacana sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kalas sa Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director, Action Rex Kantong yung lagad ng Kormana Action Ride Patrol Program, Lunes Tup-Tup Sabado ko naman sa Action Eric Magbanwa Kasaring Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes pagtulog magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Totoo rin li Javier Martiro, naging agaw pa sila ni Lisa Joy Ilon Amoroso. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Fatty liver, DTX 500. DTX 500. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Buhusan man ng tubig, balikin tap ang sahig. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number one kintab natural. Star Wax, ang #1 floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Ikaw ba ay nalulungkot at walang bagong mapaglibangan? Huwag mag-alala! Narito ang MBC Jackpot Runner. Downloadin mo na sa iyong cellphone. Libre lang ito. At tumakbo bilang paborito mo mga DJ ng Love Radio at Yes the Best. Tiyak! Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.